Santai laban iya. Anang begagai mega. Nama pengawa dik? Dua, siti aja. Siti aja. Empat kan? Dua ke siti? Ha? Ti dua mana? Ya, siti dua, siti kan? Okay guys, kami diatu benung ngemas rumah sediaan sudah pagi hari gawai. Kita meda lah suasana diatu orang benung ngemas rumah guys. Kampung Sungai Buluh. Oh gelap. Padu edek. Edek. Padu edek. Duduk. Baby deh. Duduk. Kan suasana. Om benung gaga ke nya. Kena mai ya. Mang nya mang terkena ngelap cermin dia mang. Kan kan lap. Ha? Sudah. Udah awal je awal tu. Baby, what are you doing? Hmm? Ha? Kau pakai jalan? Ha? Kau pakai jalan? 12 ke 1? Ha? Kami tak sibuk deh. Ada kau ini ni lagi. Bawai. Udah ngajak rumah dia. Kau tengah ambil duit tadi cukup. Tumpuh ga orang bejual buah asam guys. Haa. Au. Wah. Apa benda? Kalau ngelulu. Ya kah? Okey, ubat Tahu lah ya, lah. ya. Lagi ada itu sempat nyala-nyala Guligau tu pi. Ah, ditu dek ni weh. Ini enggak. Yalah. Subak ndak ke lagi bertingkah. Tingkah-tingkah. Ah, mari kami datai. Pagi kemari. Eh, lemai kemari. Bisi kita ku buai abat mati bisi nya semua. Bisi orang datai bu. Yalah. Cegat. Cegat dia kita. Oh, itu main bu. Apa nama puang rumah ku tinggal ni. Tak lama ada. Buai kami lagi ada buai. Nanti apa? Ai, nyapu nyapu. Dito sudah ada orangnya ya, ya? Oh. Barita. Hah? Nama ya? Empat. Empat. Saya ikut dia tadi. Tiga ikut lagi. Induk tiga. Ya. Tok tebat. Hah? Diam diam. Ya. Hospital dia ah. Oh. Au. Engkau cuti gini ke apa kah? Ah, nadai si lama ah. Empat bulan dah kerja baru. Temuduk 100 ah. Ya, mayuh menua. Ya. Din mayuh menua. Ya. Ha?